hambai. Jotono khulumbai kha. Phaimanjak phaijak chini bwskang chongmarini pandao chini o amchainino senior leader, chini sub zonal ni member, borom gwnang Umesh Jamatia, teibo chini tinini pandani ojama Charan Doyal Jamatia, phaisok phaijak chini block president, vice president Kanai Hari Molsom, chini TWF ni block president Asa Jamatia, phaisok phaijak chini bwskango Romani Molsom, teibo sok phaijak chini puilani simi chini Tripura hasteo Kokborok jogotni artist, agini chwng Hindi cinema rogo hwnkhe Mithun Chakraborty, Amitabh Bachchan rok hinma hwnwi. Borok haino chini Amitabh Bachchan tei Mithun Chakraborty hai Rakesh Debbarma tei Apon Debbarma. Borok bo haino hakchalmani phaiwi nirokni thani o kok kwcharnani bagwi phaisok phaijak. Chini bubagrani naharmung wansukmungno sanani bagwi. Teibo o jagao YTF ni warriors rok tongo, digital warrior tongo, amchaini joto lukurok tongo. Jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi. Puila o ang koinani muchungo chini bwskang 16 tarik February. Ang o amchaini wngwi 30 bagmani wngwi bataiwi tongo. Chini o bataimung, chini o lorai, odhikar tei chini manthai. Boni opposite o tongo sorkar chanani, omo hai dol bai chwng batainani thang tongo. Chwng naiwi sudu chini bubagrani dagimungno samung tangnani bagwi, chini odhikarno chwng kiphilwi nanani bagwi. Je chwng bai batainai rok hwnkhe sorkar tobonani bagwi. Age BJP khaikha, tabok haino hai BJP tobonani bagwi. 2018 ni swkang CPM tongmani, borok haino hai CPM no tobonani bagwi borok lorai khaio. Phiyaba chini o bubagrani dol, chwng hwnkhe chini odhikar. Age chwng traditionally vote rwui phailaio, 2018 ni swkang teibo boni swkang 2013, 2008, omo hai khe chwng Bidhan Sabha o vote rwlaiwi phaimani. Chwng aphuru jotono CPM, Congress, BJP omo hai khailaiwi sorkar swlai lainani no simi chwng uansuk laiwi vote rwlaio a jorao. Phiyaba tabok hwnkhe chini kaisa oitihasik din o 16 tarik. Chini Tiprasa dophani odhikar tei uklogo osloi tongnairokni odhikarno kiphilwi tobonani bagwi chini bubagra tabok saktharwi tongo. Chini sangbidhanik odhikar, Bharatni songbidhano je swijak chwng manthai tongmani. Gonotontro haphroni simi chwng chini odhikar maya wngwi tongmani. Tini 75 bosor kaiwi thangkha. Maharaja Bir Bikram thwimani yagulo chwng gonotontro hao gwdal kha. Aphroni simi chini odhikar kwmawi thangkha. Bono tabuk haino hai kiphilwi tobonani bagwi gonotantrikni odhikarno manani bagwi chwng bubagrani netritwe tabuk lorai khai tongo. O 16 tarik chini bagwi kaisa bhagyo swinani sal sokphaio. Omo nwng ang si swinai. Nini yaksi kongsa kongsa bai chini bhagyono chwng swiwi manai. Chwng si chini bhagyono tabuk swinai. Je chini odhikar kiphilwi masthwng hwnwi nirokni o yaksi kongsa kongsa bai chwng o dino swilaikha hinkhe chwng yogwi manai. Phiyaba chwng hai normally agini vote rwma hai vote rw hai hinkhe kiphilwi maya khanai. Chwng ADC o phaimani 2 bosor kasa kasi tei 1 mas hinkhe kanai. Nirok jotono siwo o amchaini MLA montri ADC amchaio mungsa khaimaya hwnwi samani. Kuno development khaimaya Purno Chandra, boni ADC 2 bosor kakha mungsa khaiya hwnwi sao. Tini Anganwadi nok kwchwi kwpla. O Anganwadi nok chini amchaio ya, mane ADC amchai hi hwnphano omono hamkhrai tangnani bagwi chwngno daityo rwjakya, poja rwjakya tei rangbo rwjakya. School tongo, senior basic school, omo chwngno rwnani bagwi ya. Lama kwbangma tongo oroni o lama. O lama swnamnani bagwi chwngno rang rwya. Tei borokni state ni PWDC. Lama haya hinkhe bo Purno Chandra chaliya phui ADC amchaio. Twi kwrwi hinkhe bo Purno Chandra chaliya phui. Anganwadi center haya hinkhe bo Purno Chandra chaliya phui. Kintu omono chwng ma buchilainai, twmani omo khaijaya wngwi tong. 100 taka raijoni budget tongkhe, ang jekunu program o sao, 100 takani rang budget. Nirok jotono sio budget swnamani bahai khe swnajak. Borokni matha pisu naiwi si budget no swnamo. Tripura raijoni jodi si jonosongkha 100 jona hinkhe, jono khoksa khoksa khe khainani khe 100 taka nango. O 100 taka no matha pisu khe bagwi rohorwani omo wngkha budget. Chini ADC amchaio 35 jona tongo, 100 jono 35 jona tongo. Hingke tabo ang nirokno swngnani muchungo. ADC amchaio jodi 35 jona tongkhe, wansa, thuruksa, Manipuri, Tiprasa thung miliwi ADC amchaio 35 jona chwng tongo. Chini oro bo oro thuruksa tongle, Kilao bo thuruksa tongo, Hindu Bangali bo tongo. Omo hai khe kwbangma Tiprasa, mane ADC amchaio wanjwi bo tongo, thuruksa tongo, Manipuri tongo. Matha pisu onujayi si rang rwani bata. Omo si budget. Raijoni budget 100 taka hinkhe Tripura ni o ADC amchaio development khainani bagwi, boni lukurokno charwnani bagwi, school swnanani bagwi, lama swnanani bagwi, twi bebosta khainani bagwi chwngno 35 taka rwani nango. Chwngno 35 taka rwya, 2 taka si rwo, 2 taka, 100 taka o 2 taka, hinkhe chwng 35 jona ba ma silai sinai ble, 35 jona kulok lailiya wng sinai. Tei 33 jona ni le matha pisu budget rojak phasi su sok phailiya. Omo hai khe ADC no 38 bosor jora borok bonchito khaikha, jara politician rok, rajyo o sason khainai rok. Je tabok BJP phaikha, boni swkang Congress phaikha, boni swkang CPM tongo. Hai Congress bai CPM. Omo hai khe chwngno matha pisu onujayi rang rwani kok. Chwng rw rwjakliya. Hinkhe bahai khe Purno Chandra o Anganwadi center kaham khe swnam mani sinai. Oro bahai khe Anganwadi worker kaham khaima sinai. Nini school bahai khe swnam ma sinai, oroni lama bahai khe swnam ma sinai. Chwng joto chongo Maharaja ni netritwe phaimani ADC o je lama kaham khaima sinai, school kaham khaima sinai. Chwng khaiwi hwnwi gosiya tabok. Je tongmani no chwng khaikha. O amchaio bo ang challenge rwui samano. Ang o jaga phaimani pore chwng Gomti Zonal Office swnamkha, prai o nirok. Agi Zonal Office ni kwrwi khwnabai Kila amchaini borok rok. ADC ni kuno samung kaisa phano ADC ni borok nukya, especially Kila amchaini borok rok. Khumulwng no kaisa se ADC hino. Hani bang Jompui jora thangkhe ADC thangnai de, ADC thangnai de hinsi hwnjago. Bui joto no sao, Jirania ni phaikhe bo ADC thangnai de hinsi hwnjago. Mane ADC mane bui Khumulwng no se buchiwi. Kila hinkhe ADC ni samung choliya. TTADC hin swijak kaisa swk de nuk naituk naidi chwng phaimani swkang. Kwrwi, tini zonal office swnamkha. O zonal office ni bising tei tabok development ni samung cholinai. PWD ni bo division office chwng khulokha. Agi bisi mono o ma thango. Chini Kilamni amchai borok jotono je kisa CPM ni neta kok rok bai loge twlangjak hinkhe bisi mono o ma thango. Tini chwng gana o twi phaikha. Chini MLA Rampodo montri bo twma twi phaikha office. Kaisa phano office twi phaiya kho. Nwng office si tang maya, elaka no bahai khe develop khainai. First to nok si ma tangra o, bwhwi na bai hai khe nok ma tangra o. Aske si nini bwsa rok, oroni o tongjanai rok ni surokha wngo. Borok ni chajanai nungjanai tangnani wngwi nwng chinta khai mano. Tini je ADC o sorkar phaimani pore mungsa khaijai hi samani, Omo si chwng 35 jona o si 2 taka si rwjago hinkhe chwng bahai khe khaima sinai. Tini nini chwraino oroni o tamo swnai Bogla bazaro twlangdi. Nini chwrai chips je kotok kok 20 taka jarno ba 50 taka no pai chani muchungnai. Ama amoni se ang nana hi hwnkhe nini pocket o 10 taka se tongo hwnkhe na aphuru twma khainai. Nwng 10 taka jarno pai ma rwnai. Nini bwsano aphu omo se thokgo, bwsa jat se thokgo hinma sanai. Nini tamo sinai khilona gan paini bagwi je kotok kok kaham kokno hamjago. Nini bwsa, chwrai bwsa chwla rok hinkhe silai hinkhe hamjak kogo. A jaga thangkha hinkhe nwng je kwlai kokno pai rwni manai nai. Omo wngkha chini ADC ni obostha. Chwng omoni yakni yokbani bagwi si chini bubagra Greater Tipraland chini odhikar no kiphilwi tobonani bagwi choba khainani chengo. Tini chini bubagra boni nok nukhung phalwi choba khaiwi tabuk tongo. Tini chwng sudu ang MLA wngmani bagwi ang lorai khaiya tini. Chini odhikar no chwng kiphilwi tobomani bagwi se. Tini ang samung tangthani o ek der bosor, 2 bosor samung tangthani o norok kwbangma chajak ephang khna. Ang bo borok mwnwi sok le. Je twi khoknai si gola baijago. Norok si sao, okra borok rok si sao. Tini twi si khokliya, gola baimani simi si chaya hon sibo. O buphang saka o je kanai, buphang saka o kawi samung khainai, bo si buphang ni kwlaiwi thwiyo. Gari kawi cholaphira khainai, bo si gari accident wngwi thwiyo. Tini je aeroplane kanai, bo si aeroplane accident wngphuru bo duljago. Chwng aeroplane bo kaya, dubo duljaya. Hingke je samung tangnai, chwng gosibo chini zonal chairman, sub zonal chairman, nini tamo swnai village ni member, chairman, thik ase chwng samung chaya wngkhna, tangmaliya wngkhna. Rang kwrwini bagwi pha chwng tangmaliya. Jonogon to samung sinai, rang turi tong kwrwi bahai khe sinai ba. Ani chwrai khe kha siya kho, 4-5 bosor. Bo buma buphani rang kwrwi siya, ang chanai hinkhe chanai hai se. Ang nango, ang mani nangnai. Ani oro lama nango, ang lama nango. Lama rwdi, aswk si sao jonogon. Kintu je aswk chini odhikar no rohorjaya wngwi tongmani, bono bo to chwng tabuk ma silainai hwnle. Chwrai phano chwng ma kha sisinai hi chwraino bo ma hwngo. Tini chini Tiprasa bwhaino ADC ni obostha, chini Samucharan Tripura, Nogendra Jamatia, nini tamo sinai chini amchai nini montri kwchang Roti Mohan Jamatia, Harinath Debbarma, teibo kwbangma leader ADC choba khaiwi tobokha. Borokni imang tongmani je Sixth Schedule mankha hinkhe pura chini ADC amchaino chwng development khai manai, chini odhikar manai, chwng school college khulogwi manai, lama kaham khaiwi manai, borokni asamung tongmani, kintu chwngno rang rohorya. Hani bangwi si chwng Greater Tipraland hwnwi bubagra tabuk choba khai. Ang example sanai, chwng separate state khakmani no bui sampradayik hwnwi. Agi Matarbari block simi si Udaipur o, pura Udaipur. Matarbari block ni kagwi phaikha chini Killa block 94 o. Kakrabon kakha 96 o. Tepania kakha 2012 o. Block kakmani pore Matarbari block area o tongnai rok khoti de wngkha. Borokni kunu khoti de wngkha? Khoti wngya. Borok prosasonik babe borok bo tei subida wngkha. Chini Killa block o amchai o tongnai bo subida wngkha, chwng Matarbari block o thangya yokha. Tepania ni jara tongnai Tepania o thangkha. Kakrabon amchai tongnai Kakrabon o thangkha. Chini prosasonik subida tei development ni bagwi si omo hai alada alada khe chwng khago. Tini chwng village committee bo khaknani bagwi porikolpona tong. Prosasonik subida. Tini ani amchai o, Jolima amchai o hinkhe master kwrwi. Nini bwsarok doctor porinani, nini commerce porinani bagwi borok puila chini lama bondo. Science bo kwrwi, commerce bo kwrwi. Nwng business khainai, commerce porinai, kuno bokhorok se kwrwi kha. Chwng si siliya. Deso o bahai khe business khai tong, bono bahai khe chwng sinani nang siliya. Tini doctor, engineer bo pori manliya. Lama o si chwngno bondo khai rwo. CBSE o tabo madhyamik porikha rwnani bagwi English medium pha pori thung, Bangla medium pha pori thung, jesphano wng thung, madhyamik ni porikha o Kokborok porikha rwkha hinkhe Roman script bai ma swiliya, Bangla script bai se ma swisinai. Agi CPM ni jamana o class 8 jora lekha poriya khe pass phu. Lekha poriya khe si pass wng ble hi buma bupha rok bo test wngjak kha. Omo lekha poriya khe pass khaimani chwngno buthar ni hi romani si. Class 8 ni 9 o kaikha. KB school o thangkha, Romesh school o thangkha, porikha pass khaimaliya. Fail. Fail. Aswk jora kheno pai pai ha. Tini bo hai kheno chwngno kasowani bagwi systematically tak CBSE bo porikha rwnai hinkhe Kokborokno Bangla bai se ma swinai phu. Nwng sara jibon si English medium pori thangmani Bangla o a i ko kho go swinani si rwngya. Nini bwsa bahai khe aro thangwi Bangla bai Kokborok swima sinai. Omo chwngno butharani naimani. Omo chwng chini bobisotno kasojakmani. Omo siwani nango. Tini chini Rampodo Jamatia Devanagari okhor bai ma rwnai hi hoi tong philangkha. Boni bwsano le bo English o se porwi twi phio. Buino khe English Christian school porikha hinkhe tamo sinai dormo swlaijaknai phu hinwi sao. English porima bai, English medium porima bai dormo swlaijago hai de. Boni bwsano khe pori rwo. English medium kahama Agartala ni porwi tobokha. Buini bwsa khe English medium ta pori di, baba Goria bokto tongmani Christian wngpainai phu. Buini bwsano hinkhe sao. Tabok bo kok saya CBSE o je Kokborok English bai ma swiya, Roman script bai ma swiya, Bangla bai se ma swinai hi hwnmano. Bo MLA wng tongwi samaya de, chini, omo chini dophani bagwi belai haya Roman script bai se ma swinai hinwi. Saliya. Agi madhyamik fail hinkhe chakri ma hwnwi hwnphro. Madhyamik fail jora, madhyamik fail jora hinkhe chakri ma hwnkhe thik. Hwnkhe chwngno systematically tolao tongrwani planning mang si thung si. O system no chwng swlainani muchungo Bubagra netrite. O 16 tarik, o 16 tarik chwng Bubagrani netrite choba khai tongo. Chini odhikar no, chikon hoite kotor kotor odhikar chwng kiphilwi nanani bagwi nirok borokni sohojogita nango. Nirok teibo samung ma khainai, jara tabok BJP tongnai, borokno bo chwng ma bujoknai. Jara Congress tongnai, borokno bo ma bujoknai. Jara CPM tongnai, borokno bo ma bujoknai. CPM rok bo haino. Agini simi dalar, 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 dalar sawi neta rok borokno sason khai phaikha kwdwkma. Tabok bo amra Tipra Motha sathe jute ase hinwi sai tong. Tipra Motha bai CPM kuno dino jut kwrwi. Noresh sai tong phai guri guri wi chwng Tipra Motha bai ek si hinwi. Chwng chini niti adorsho, chini Bubagra netrite, chini sangbidhanik odhikar ni bagwi se chwng lorai. Ar o lorai chwng kwplai wngnai. Bahai khe kwplai wngnai, chini loge o chini Bubagra tongo, chini loge o chwngno saka o tongnai, chwngno naikhlai tongnai bo tongo. Chini mwtai tongo. Hani bagwi chwng kwplai wngnai, kwplai wnglainani bagwi chwng tei 14 din chini bagwi jora tongo. O 14 dino chwng choba khaini nangnai. Omo kaisa gonotantrik choba. Chwng omono tei 5 bosor kiphil manphina hi ta khakadi. O jora 5 bosor pore phai phi phano omo hai jora wngya. Sarsa chwng ma uansuknai je chini, nini, ani bwsa busukni bagwi. Chwng election fight khaio, vote kwplai wngnani bagwi ya tabok. Chwng election fight khaiwi chini Chini taklai 30 Bagmani candidate, borom gwnang Sri Purno Chandra Jamatia sir, bono belai hambai chwngno kobok hormani bagwi. Tei bini logi ani logi sokpaijak chini Takarjola constituency ni tei Gabadi sub zone chairman borom gwnang Apon Debbarma, oro TWF Killa block ni president borom gwnangjwk, ang mung to pogwi thangkha khaisingo to Asha, tei Killa block ni Tipra Motha ni vice president, oro sub zone ni member rok phai sokphaijak, tei chini teibo sengkrak rok oro achukjak, jotono no khulumo. Tei joto oro phaijak, especially kwbang kuk buma bodol, sikli rok, chwrai rok, chini youth rok, norokno ani sarek jorani kha kaham, tei ang jotono no khulumo. Aswk kwbang jora naglak, chini CM sir bo sao je kwbangma jaga thanai, tabuk to election period ba. Ang kok thaisa thaini norokno kwcharnai, Bubagra Tipra Mothani wngwi nai, ang norokno kisisa ang khna diya ba, kisisa kok norokno ang kwcharnai je norok bokhorogo dai twlangdi. Chwng tini tamni bagwi oro kuthum laikha, chwng tamni bagwi oro achuk laikha, kok chap lainani bagwi bwskangni chongbari tongo. Abo to norok saimano, 16 tarigo chwng Anor Somario vote ma rwlainai, sabno vote ma rwlainai Tipra Mothani candidate chini Sir Purno Chandra Jamatia no. Obo norok clear khe nadi. Tangwi chwng tini vote ma rwlainai, tangwi Maharajano chwng logi ma rwlainai, tamni bagwi chwng tini Greater Tipraland nang, abo ang in short form o norokno kisa sai khna rwano. Norok saimano chwng je tabuk himlai tonglaimani, thanglai tonglaimani, chirkhoklai tonglaimani, jotono pal baksa khe thansa khlainai, tamni bagwi wngkha na. O kokno simi norok jephuru phano muitu narwkdi. Kwbang kok rokno chwng waisa waisa pogwi thango, hai phano chini je theme, je main concept norok muitu narwkdi. Chwng tini tamni bagwi Tipra Mothano vote rwnai, tamni bagwi Tipra Mothano kwplai khainai, Bubagrano tamni bagwi logi rwnai eba Greater Tipraland chwng tamni bagwi sankha, tamni bagwi nangkhana. Simply kok. Chwng Greater Tipraland nango, alaida haste nango, jotono saimano. Tamni bagwi hingke ang sana muchungo chini future, chini thinangno, chini chwrai rok oro kwbangma achugwi tongo, ang borokno nugo, chwrai bwsa bwsa borokni thinang buptwngno, borokni future buptwngno chwng uansukya hingke. Choba chini obo, chwng politics hinwi nai naharkha hingke chwng o choba o chwng kwplai wngya phano mano, chwng obono chini thinangni bagwi. Why? Tamni bagwi o choba? O choba wngkha chini existence ni bagwi, chini oro chwng kwthang tongwi thangnani bagwi, chini thinangni bagwi o choba. Chwng nok gana o kaham hospital manani bagwi o choba, kaham rang chwng manani bagwi o choba, kaham twi mananani bagwi o choba, chini nok nukhungo ajimung kaisa kaham khe manani bagwi o choba. Bekar siklarokni bagwi kaisa bwskangni thinangni lama kahamni bagwi kaisa choba, nini nok nukhungo kaham khe hamari manwi thangnani bagwi o choba, chini hao chini borokni sason wngthang o choba, chwng kwbangma jaga chwng deprive khaijagwi tongo, chwng aboni yakarnani bagwi o choba, norok kaham khe sai mano. All in all, chwng uansuk naikha hingke bebak jagano chwng uansuk naikha hingke chini hao chini sason nango. Chwng alaida khe chini hasteno chwng mana muchungo. Je jaga montri chini borok tongnai. So aboni bagwi bo chini choba. Police wngnai, chwngno mwrwknai, chini bagwi chwngno kaham khe secure khainai. A borok bo chini bisingo, chini borok ni bisingo wngthang. Aboni bagwi bo choba. Hingkha hingkhe naisik naidi, chini all in all kaisa jaga no chini concept thango, obo wngkha Bubagra. Chwng Bubagrano logi riya khe, chwng Bubagrano omo hai khe chwng twi dui le hingkha hingkhe bini je naharmungo chwng thangya hingkha hingkhe chwng o chobano khlaimani meaning tonglak. Norok saimano, ang je norokno concept yapharkha, koita jaga chini tak phano chwng ukulok gusurjak nai naidi. So, ang sanai, in short, kaisa jaga, kaisa jora, kisa obono sanai. Bubagrano logi rwnani mane chwng chini Tipra Mothano logi ma rwnai. Tipra Mothano logi rwnani mane no chwng chini Bagmani je candidate bono chwng logi ma rwnai. Tei bono logi rwna hwnkha hwnkhe chini kaisa yasi se nango. 16 tarik chwng bono vote khlainai. vote khlainai, chwng oroni kwbang kuk vote mannaini bono chwng pass khlai rwnai. Jephuru chwng pass khlainai, norok thaisung khwna khwna tabuk khoroksa belai kaham khe chwngno sai khwna rwkha. Chwng sorkar gothon khainai, sorkar gothon khaimani yagulo chini manthai sokthai je chwng deprive wngwi tongmani, thaisung je sakha chwng tamni bagwi choba, chini o choba continue chwng khlai thangnai. Jephuru chwng state o form khaiano, TTAADC chwng already sorkar o tongo, aphuru chini bwskangni je nahor, chini je choba, chini bagwi teibo kwlaikuk wngnai. Manthai sokthai chini aphuru chwng teibo gana khe manai. Jephuru haste haphang chini yago tongnai, chini thani bebakno chabi kathi tongmano chwng kha kao aphuru chini je Greater Tipraland hwnmani abo bo chini ganai phaiano. Tei abono karwibo jephuru chwng hasteo phaikha hwnkha ang o kokno sao thaisungo tamni bagwi choba. Chikon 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 joto jagano chwng choba ma khaio. Kaham twi ma nangnani, chwng kaham khe sakham nainani, hospitality, kaham school, chakri bakri, chwrairokni borokni future, borokni thinang, aborokni bagwi chwng choba khaima tongo. Abo simi khe kwbang jaga chwng satok pitok bo khaijagwi tongo, abono rwchap saliya. Agartala eba chini ADC area ni phatar thangkha se chwng secure wngya. To ADC area le chini borok simi tongo, chwng kisa misa chini borok bai borok ba aswk chwng problem o kwlaiya. Phiya Tripura hasteo no chwng jephuru somotol area thango, aro jaga hwnkhe chwng kisa kirikoro wngo. Thang phainani laisingno chwng aphuru kisa tamjani horom do kisa kirimani abo bwkhao phaio. So, abo hai jagao chwng uansugwi mano khe chwng secure wngya tini. Khe aboni bagwino chwng ama hai rokno chwng jeswk phano secure wngnani, chini life no chwng kaham khe talangnani, kaham kwrwng khe chini hasteo chini no joto manthai sokthai chwng manwi thanani, chwngbo chini bobiswt no srai srai khe talangnani, eba social secure hwnmani jeta tai kisa hwnwi tongo norok saimana, kwbang jaga chwng secure wngya. Kwbangma chini Tiprasa rok, Tiprajwk rok chwng bwtharjagwi tongo. Haiphano aboni chwng kwbang kuk justice manya. Tam khe manai ba? Chwng chini nok gana gini ongkha khe se chwng kwbang jaga deprive wngwi tongo. Chini borokni bisingo hai je kwrwi kwbang, biyal jwngjal kwbang, sabo kok tisanai. Tini aboni bagwino joto chwng obono naio, ain, kanun, police, prosason, montri, amla chini bisingo no wngna wngthung. To abo wngkha choba. O choba chwngno twidulwi tongo tabuk bubagra, bubagrani twidulmung bai chwng bono logi rwano. Ang norokno obono message kwcharnai. Specially oro buma bodol rok kwbang kuk sobaijak. Norokni bo kaisa thinang tongo, norokni bo kaisa barja tongo. Bwskangni tai hati barni surchakaliya na tini bai hwnkha khe chwng o election no kaham kwrwng khe chwng vote rwlainai chini candidate. Bono pass khe rinai chwng oroni kwbang kuk khe kwplai khaiyano. Ang aswk kok kwcharnai aswk kwbang somoi naliya. Norokno belai belai kheno hambai, norokni oro amchai phaimani bagwi belai naithok nukthok norok. Tai khakao bwskang thinang norokni kaham nangano, tinini salbo kaham nang thangthang. Aswk kok sanai ani kok khe pairwsinai. Jotono hambai khulumbaikha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Tini o Darkathang Jamatia kami tei o gana gini amchaini tei tini oro chikonsa bwskangni chongmari no kitingwi panda songchajak kha tei o panda songchajak tini o pandani twiphang bono ang puila khuluma yapharo. Tei o tini phai manjak phaikha chini nograi kotor hai khe ba chini ADC haphangni chariphang okra tei tabukni Bagma kendroni chini candidate borom gwnang Sri Purna Chandra Jamatia bono bo khulumwi yapharo. Tei oro ani logi phaisa phaikha, norok jotono bini bumung khnakha, borom gwnang Rakesh. Tei oro achukjak joto TWF ni president, tei chini YTF, tei chini Tipra Mothani block president rok, tei chini zonal ni, sub zonal ni member, tei oro achugwi tongnai je tini panda kok khnanai phainai khajani Tiprasa, maya gwnang Tiprasa rokno ani khuluma tei chobani chibai yapharo. Kok kwbang saglak tamni hwnkhe tini panda belai no phungni simi no door to door campaign chengkha, tei tabuk oro panda paimani yagulo bo ayang tongphiko kwbangma teibo tongo. Kok kwbang saglak norok YouTube, hai khe Facebook, TV rogo chini bubagra ni tamo kok kwcharmung jotono khnakha. Khnai tongo, nai tongo, teibo thinango, teibo nuknai. Ang ayang phasing aswk thangla. Short khe sawano. Tei chini sabo oroni chini wngwi je chini birodhi je batainai bini bagwi bo ang mungsa saglak. Thasing ani slai swkang kok sanai khoroknwi khoroktham borok kaham no kok salangkha. Jephuru ADC chongbari phuru chwng jotono sai mankha je Bubagrano CEM swnamnai hinwi nai chwng aphuru jotono hamjagwi vote rwlaikha. Phiyaba chwng jephuru chongbari o kwplai wngmani yagulo tamo nukha bubagra bo saka ani bwkha kok sao ang CM wngya. Aphuru jotono bubagra koilai khe, "Please bubagra do CM wng, nwng CM wng," hinwi. Bubagra aphuru chwngno saka, "Ani naharmung teibo hakchal tongkho, ang ADC ni CM wngwi ang achugwi ani je Greater Tipraland chobano ang mwthagwi manglak," hinwi bo saka. Aphuru chwng bono swnglaikha, salsa aphuru chongbari paimani yagulo Rajbari thangwi nai, ani logio kwbangma teibo chini leaders rok tongo. Aphuru chwng swngkha, "Bubagra hwnkhe nini jagao le tei swbano le nwng CM chongnani kha kai tong?" Bo aphuru sao, "Ang je borokno CM chongnani thangwi tongo, belai no borok kaham, belai kok khnanai, rang puisa lub kwrwi, borok kaham, maya gwnang, tei ano hopung sapung logi ri tongnai. Amo hai borokno ang chongnani thangwi tongo," se. Hwnkhe ang bono swngo, hwnkhe bubagra, a borokni mung ang kisa sai de manno, bo swngo. Aphuru bo sini sir ni bumungno sai khna. Aphuru ano bo tei kaisa proshno swngphiro, "Bahai ma tongkha ani decision no?" hinwi bo aphuru swngo. Hwnkhe ang bo aphuru saka, "Bubagra, achomsa khnakha hwnkhe to bwkhao kisa tamni hai nwngo, tamni hinba yaphangni simino jephuru chongbari ni chwng door to door campaign khlai phuru rogo bazar sobaro chwng nono CM wng hinwi no borok rok khakai chongwi rwmani. Phiyaba kaham khe kuthuk khe uansugwi naikhe nini decision namani belai no right decision." Tai no nukha bubagra bono believe khlainai je uansugwi khakaui chongmani, a chongmani, chongjakmani a boromno chini Sir Purno Chandra bo narwkkha. Bo jora kisao bisini kasuyakhu, o jora kisao no sara Tripura ADC area ni je development ni samungno bo mansak chini phan kom phano, a phan kom ni bisingtwi bahai khe twi duli chawi man bo abono naikha. Bo oro ma Killa Bagma o bachai thang hwnwi bo oro ni MDC simiya bo sara Tripura ni bo khoroksa CM haini bagwi bo sudu nong amchaio simi development ni samung ya, sara Tripura ni development ni samung khlaikha. Haini bagwi no ang koyo bwskangni chongbari o haino hai bo nukha je bono CM rwmani yagulo bo aswk samung khlaio, kaham khlaio. Ang bono bwskangni chongbari o bo hai borokno teibo nango hwnwi bo bono bo thana soya, bo bachana soya. Bubagra bono jur khainai, nwng se ma bachanai, nwng hai borok se ani logi nang hwnwi tini Da Purno hai borokno bo tini o Bidhan Sabha ni kendro ni 30 Bagma ni bono chongwi rikha. Bubagra ni o chongjak borokno chwng tabuk chini tamo daitto, chwng Bubagra ni je bono je bo nukmani, bono twi je imang nukmani, a imang no chwng success ma khlainai. Chwng 16 tarik February o joto phan thonwi kwbangma borok tongo, ano nokni kutuli maya, amo hai borokno list ma khainai, baksa bo himwi maya, baksa mokol nukya, amo hai borokno tangwi suda chwng nangkhe gari bai rwkainai, bike bai rwkawi, scooty bai rwkawi nangkhe himwi balwi phano tangwi chwng vote ma rwnai. Tamni hwnba kaisa kaisa vote belai no chini bagwi nango. Ang son pokha waisa 17 Gulagati o ekta vote bai Niranjan Debbarma vote cheno. CPM ni Niranjan Debbarma. Abo hai haini bagwi no kaisa vote belai no important. Haini bagwi no koyo norok bo nogo thangwi kamio thangwi sadi. Taklaini o choba wngkha chini thinangni bagwi choba, or aswk tongnai chwrai khonaini chini bwsa bwtwi sukba saboni bagwi choba chini o choba. Ha se tongla khangkhe chwng boro tongwile chwng rubber bagan khlai chanai, mai bori chanai ba chini ha khochorte khochorte khochori phaikha chini administration power kwrwi. BJP phano phaidi, CPIM phaidi, Congress phano phaidi, nini bagwi, dophani bagwi, nini ani bagwi, chini thinangni bagwi kebo uansuk glak. Chini thinangni bagwi, chini borokni bagwi uansuknai chini bubagra, tei chini Tipra Mothano, chini bobisotni bagwino samung khlainai. Haini bagwino taklaini o chobano chwng o swkangni je agi je lai thangjak choba hai khe ta chongwi ta nadi. Je bujiya borokno ma buji rwnai. Tabuk kami kami dukan pat ni simi chengwi nai joto jagano sai tonglaio. Tipra aitese, Tipra aitese hinwi. Ang agulio thangwi oisu se khanai rok rajagwi o chadu o puri tokori dogano puri tokori muyuk chana thango. Aphuru baksa ano siniya ba motha khai tongo saimaya borok salaio bai eba kun sorkar aibo rei bai je kunu sorkar ayo motha sara oi tona aiso. Haini bagwino Wanjwi hindi, thuruk hindi, jotono sai tonglai Tipra. Taklai no nukhuna candidate ni bumung declare wngnani jotono nasinglajak. Taklai no biswa record wngkha paithak ni sal nomination joma rwna paithak sal 30 tarikh o 295 jona dobojani nomination khlaio. Abo hai Tripura haste o omo hai record kwrwi kho. Tamni bagwi wngkha abo bubagra ni khuk phano nasingwi tongo. Bubagra chwng bai de phaino, BJP bo chongo chwng bai no phaiano. O 2018 o IPFT no mulai phunuk rwma hai chwngno phunukgani hinwi borok uansukma tongo. Phiya borok pogwi thangkha borok chini yaphao chini khorogo bubagrani hamari tongo. Bubagra bo nini o Sir NC song thokaijakma khe bono thokai maya. Ringwi twlang kha bole waitham waibrwi Delhi o chwngno thokainani bagwi nini mulai phunukna bagwi phunugwi manliya. Obono chini bubagra. Bubagra sao ano poito chakhe, ano bisas khaikhe norok mukumui-no taklaini o chongbarino kwplai khlai rohordi, bo mungsa ya mungsa chini bagwi bo khlai kwlangnani kwlaina bo thwinani swkang. Bini thani rangni bagwi obab kwrwi, nok thaini bagwi obab kwrwi, bono painani bo bini thani scope kwrwi. Chwng hai borokno maybe paimano nwng rang kuti kaisa bosta kaisa rwkhe bokhorok bugwi nai haikhe bono chwng thango, kintu bubagrano paimaya. Haini bagwi bubagrano bisas chadi, bubagrano poito khlaidi, bwskangni o chongbarino kwplai wngwi nai chwng sorkar gothon khlaimani pore aphuru chwng norok naidi bubagra tamo khlai khlaiya. Aswk sawi nang ani kokno pairi sinai, chini candidate ni khukti bo norok kok kaham khnai manai, tei bwskangno o choba o phaidi chwng jotono chwrai, bwrwi, sikla, sikli, bwrwi, chwng joto, joto mili chwng oro 100% chwng oro vote khlainai o Bagmara ni kwplai khlai rohorwi bono thangwi bwskangni assembly o achugwi chini bai kok sana bagwi chwng o nongni 30 Bagmara ni wngwi chwng borok kwbang bubagra chwng kwplai khlai rohorwi. Bubagra ayuk lothwng, Tipra Motha ayuk lothwng, chini sanmung dati nang thwng, choba kwplai hambai.